O bukuk je khorok jana nasik nagi ri skiri ma singsa sibe warjaga si haini holok tongka. Adi, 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 adi. Ira isor batai ira. Isko kata ini kata abin kata. Hello bai apsong o video no je share khai mansak phat phat share khai di blai kene kiri ma singsa o video je nogo siri nai rok sibai hoskai tongbai di baksa baksa borok tabuk bo saibai ako suini sago busuk bisakto tong sui busuk kiri ma singsa suini sago busuk bis tong suini bua hapka hangke sui haino ongthango o bukuk je khoroksa sibai warjagoi nasik de sui haikene holok tongkha norok khana bai khana agino sui koboro warjaka hangke sui haino khaithango sui haikene hologo sui haikene pungo hangke langkaban chia thubu thuyo doktorat langya hangke tabuk to bithirok doktor sanamjak khana goyo video no phat phat share khadi joto borok ni aro no pirjakna angthon ngai suini sago obo hai rok phai tongo tabuk nge sui kobor bai warjaka hangke sui haino ongoi thango o je sui warjaknai bini yaskorok nangkha hingke te bini buarok nangkha hingke bo solowoi thango belaina kirima singsa Adi, adi, adi. Adi, adi. Ira isor batai ira. Isko kata ini kata abin kata.